Технопарк Кванториум-ы ахуырдзаутӕ бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ. Уыцы хӕс у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Ахуыры рӕстӕг сывӕллӕттӕ саразынц роботтӕ, бакусынц телеграм-боттыл, бындурыл сӕвӕрынц алцӕмӕй дӕр ӕххӕст сайттӕн. Цавӕр цымыдисаг проекттыл бакуыстой ацы хатт, уый федта нӕ уацхӕссӕг. Проект называется «Оросительная установка». Делал я его, потому что я увидел, как моим родителям сложно поливать помидоры в теплице. Гамаонты Ермак йӕ гыццылӕй нырмӕ уарзы хӕдзары мидӕг пайдайаг дзаумӕттӕ аразын. Ацы хъуыддаджы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ пайда кодта хуымӕтӕг конструктортӕй ӕмӕ къухы сыфтыд уыцы хуымӕтӕг ӕрмӕджытӕй. Фӕлӕ нӕ республикӕйы кванториум куы байгом ис, уӕд бирӕ нӕ хъуыды кодта, райдыдта дзы дарддӕр йӕхиуыл кусын. Ныридӕгӕн йӕ арӕхстдзинӕдты ӕмвӕзад у бӕрзонд. Бакуыста экологиимӕ баст цалдӕр ахсджиаг проектыл. На данный момент Ныридӕгӕн экологиимӕ баст фарстатӕ ӕппӕт дунейы дӕр нымад сты ахсджиагдӕртыл. Мӕн дӕр куыд ӕхсӕнады минӕвар, афтӕ фӕнды пайдайаг куыст кӕнын. Уӕдӕ лӕппу йӕ проект бахъахъхъӕнын куы бахъуыд, уӕд тынг нӕ фӕтыхст. Цы дзаумайыл бакуыста, уый хъӕугӕ ӕмӕ пайда кӕй у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны, ӕнувыд ыл у. Прошла довольно хорошо. Проект куыд ӕмбӕлы, афтӕ бахъахъхъӕдтон ӕнӕкъуыхцытӕй, алы фарстайӕн дӕр радтон дзуапп. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ иннӕ къӕпхӕнмӕ рахиздзынӕн. Загътой мын, зӕгъгӕ, проект цардмӕ рауадзӕн уыдзӕн фидӕны. Проекттӕ сты алыхуызон, ис дзы роботтӕ, мӕлдзгуыты фермӕтӕ, телеграм-боттӕ ӕмӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст сӕрмагонд сайттӕ. Ребята из IT-квантума Кванториумы IT-йы къабазы цы фӕсивӕды къорд архайы, уыдоны ахуыр кодтой сайттӕ аразын. Сарӕзтой сайт ӕмӕ йӕ фрилансеры хуызы равӕрдтой Авито-йы. Сӕ зондамонӕг сын баххуыс кодта, кӕимӕдӕр баныхас кодта, ахӕм хуызы ма ӕхца дӕр бакуыстой. Кванториумы ахуыргӕнгӕйӕ ахӕм хуызы проект бахъахъхъӕнын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Афтӕмӕй рӕзы сӕ фӕлтӕрддзинад, адӕмы размӕ сӕ хъуыды рахӕсгӕ ӕмӕ сӕхи тыххӕй дзургӕ уыдзысты ныфсхастдӕр. Ам сывӕллӕттӕн дӕттынц хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ, фӕкӕсынц сӕм проект банывыл кӕнынӕн сӕ дарддӕры куыст рацаразынмӕ. В этом году мы ввели такую практику. Ацы аз нӕм фӕзынд практикон хуызы ногдзинад, цӕмӕй сывӕллӕтты проектон куыстыты уа дыууӕрдӕм бастдзинӕдтӕ. Ома хъуамӕ бӕлвырд базоной, сӕ куыстӕн сын цавӕр аргъ кӕнынц, уый. Уыцы хъуыдыты руаджы баххӕст кӕнынц сӕ проект. Мадзалы кӕронбӕттӕны проект бахъахъхъӕныны хатдзӕгтӕ ӕмӕ зондамонджыты амынддзинӕдтӕ хынцгӕйӕ хуыздӕртӕн бар уыдзӕн биноныгдӕрӕй кӕм ахуыр кӕной, ахӕм къордтӕм раивын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.